in a lullaby. Fly over the rainbow. Why then, oh why can't I? Judy Garland, el 22 de junio del año 69 moría esta que fue una de las grandes estrellas de la historia de Hollywood, pero también, además de una estrella de la actuación y del canto, una cantante extraordinaria, extraordinaria. También al mismo tiempo una víctima de Hollywood, y también vale la pena decirlo, ¿no? Porque tiene que ver con su muerte, tiene que ver con y esto es maravilloso, ¿no? Get Happy, en Summer's Talk, creo que era la película, y en este caso Judy Garland padeció también las opresiones que tenían los jóvenes y jovencitas, en este caso, del mundo de Hollywood, por el cual los obligaban a tomar pastillas, y eso tuvo que ver mucho con el padecimiento de su vida. Sin embargo, Judy Garland, definida por Marilena Walsh como eterna como el sol, que es una de las mejores maneras de sintetizar, fue una de esas artistas que tuvo todo el brillo, desde esa pequeña que fue en El Mago de Oz hasta todo el derrotero de su vida, ¿no? Todas las películas y todas las presentaciones que también como cantante pudo hacer, transmitiendo cosas que pocos. Una gran comediante al mismo tiempo, ¿no? Se ve en sus shows, y hay un disco que quiero recomendarles especialmente, porque es un disco, es una grabación, que se hizo en Londres, cuando junto a Liza Minnelli, que era muy joven, su hija, hicieron un trabajo y una presentación juntas. Una figura conmovedora, de esas que transmiten con el color de su voz muchísimas cosas, y una figura para siempre maravillosa y deslumbrante. Hoy, además del Diego, Judy Garland, gente que nos hace bien. Peaceful on the other side. Forget your troubles, get happy. Your cares fly away. Shout hallelujah, get happy. Get ready for your judgment day. Come on, get happy. Chase your cares away. Shout hallelujah, come on, get happy. Get ready for the judgment day. Sun is shining, come on, get happy. Lord is ready to take your hand. We stop at the best hotels, but we prefer the country far away.